vaata , me teeme ühte loogikamängu . see on selle , noh , sihuke puusavaagen ja mõni selgroolüli ka . aga me tahame , et ta oleks täitsa ilus ja et ta oleks kahe koolis üleval , kahe punkti edu punkti ja et kõik saaksid seda tasuta mängida ja ennast arendada . kas sa tead kedagi , kes oskaks selle ilusaks teha ? Vot . kui tead , anna teada mulle . Tšau .